Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi manghimaya ka, ilahas sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi uluwasa sa kalahutan sa salam. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Dios namo, sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug dagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. ang mga misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag, mao ang pagbunyag ni Jesus dito sa Jordan. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdayo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo,
bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahanturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na ang nanginahanglan pag-ayo. O Maria, gipanangkon nga walay buling sa sala, Iampo kami nga midangog kanini. San Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. San Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi man
dito sa kahayag. Mao ang pagpadayag ni Jesus dito sa kasal sa Kana. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaylo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, o
Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sana o sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalang ngadto sa langit, ilabi na ang nanginahanglan pag-ayo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, iampo mo kami nga midamo kanimo. San Jose, imo kaming panlawanan, sa kinabuhian, sa kamatayon. San Jose, imo kaming panlawanan, sa kinabuhian, sa kamatayon. Ang ikatulong misteryo sa kahayag, mao ang pagsangyaw ni Jesus sa gingharian uban ang tawag sa pagkakabig. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanoon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa ginhapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na ang nanginahanglan pag-ayo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo kami nga midamog kanimo. San Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi o sa kamatayon. San Jose, imo kaming panlabanan sa kinabuhi o sa kamatayon. Ang ikaapat na misteryo sa kahayag, mao ang mamayang pagkausap sa panagway ni Jesus. Amahan mo nga naa sa langit, pagdayko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa
Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang una sa iyang mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang una sa iyang mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang una sa iyang mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang una sa iyang mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang una sa iyang mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na ang naginahanglan pag-ayo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo ka kami nga midamot kanimo. San Jose, imo aming panlabanan, sa kinabuhi o sa kamatayon. San Jose, imo kaming panlabanan, sa kinabuhi o sa kamatayon. Ang ikalimang misteryo sa kahayag, mao ang pagtukod ni Jesus sa Eucharistia isip sakramentuhanong pagpadayag sa misteryo Paskal. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina
Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na ang nanginahanglan pag-ayo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo kami nga minamong kanimo. San Jose, imo kaming panapanan sa kinabuhi o sa kamatayon. San Jose, imo kaming panapanan sa kinabuhi o sa kamatayon. Novena alang kang Santa Filomena. Pagampo sa ikaupat nga adlaw. O malikon uyamot nga martir, ug dalaga nga putli, nga human ka magantos sa mga babangis nga mga hampak, nakakaplag ka sa dakong kapalaran, nga ikaw giduaw sa mga anghel
dito sa bilangguan, ug sila mao ang katingalahan uyamon nga nagatambal sa imong mga samad, ug kini mao ang nakalikot-kot pag-ayo sa kabubugton ni atong emperador nga malupigon, ug mao ang ginikanan sa usa ka bag-o ug pagsakit kanimo, kay ikaw gipahulog kaniya dito sa suba sa Teber, hinigod sa usa ka angkla, tungod sa wala mo'y pagkahadlok, ingon sa katungdanan sa Kristiyanos, sa pagpahayag sa gahom ni Hesukristo, o tungod sa kalipay, nga gibati mo nga nagtanaw, nga ikaw gikuha sa mga angheles, niadtong tubig, nga wala gani mahumod sa mga panapton sa imong gibisti. Nagaampo kami kanimo, nga kanamo ka maluoy, ug imo kaming luwason sa mga kalisdanan, nga kanamo nangalibot, ug labi na kayon sa kalunod sa sala, ug aron kini madangat kanamo, ikuha mo kami sa mga panabang ngadto sa Ginoo, ug ingon man usab sa grasya nga gipangayo namo niining santos nga nobena, kun angay man sa iyang dungog ug sa iyang himaya. Amen. Karon isunod ta ang pag-awit sa busos. Ikaw ang
ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon kanatong tanan, mao kini ang atong intensyon ning Santos nga misa. Alang sa kalag ni Vivencio Cuevas, Lucrecia Cuevas, Glenn Guillermo Lagahid, Rosa Lagahid, Joel Lagahid, ug Imay Cuevas ug tanang kalag sa purgatorio ilabi na ang hikalimtan nagpamisa Cuevas Lagahid family. Pasalamat ni Santa Filomena ug alang sa kalag ni Tomas Ideta Columba Federico Lani Ireneo Glicerio, Nisa Karen Francisca Erwin Clark ug kalag na tanan nagpamisa Ver Linda Caballes ug pamilya. Alang sa kalag ni Hugo Chugangco Agatuna, Pedro Rufina Wilfredo Mauricia Valeria Cornelia Santos Agapito Cordera Benita Herman Petruna Abilina Margarita Felix Maxima Bernardo Felix Cipriano kalag na tanan nagpamisa Chugangco family. Alang sa kalag ni Ray Alicaya o kalag na tanan ilabi na hikalimtan nagpamisa Len Alicaya. Pasalamat ni San Antonio mga nagpamisa si Reynaldo Cabilion, Rachel Marie Rosales Cabilion, Jelly Rosales o Richard Rosales. Alang sa kalag ni Stephen Bacania o kalag na tanan. Alang sa kalag ni Fabiola Carillo Alquizar, nagpamisa Juliet Alquizar o pamilya. Thanksgiving Mass for the birthday. Ugalang sa kalag, balang ni Dominga Rigidon, nagpamisa Rigudon, nagpamisa Eden, Davy and Glenn Rigudon o pamilya. Kalag ni Abudio Clemente Fausta, Loreta Artemio Matio, Teresa Silereno, Eugenia o kalag at tanan, nagpamisa Amay. Kalag ni Marcos Arnaiz, nagpamisa Amay Arnaiz. Pasalamat sa magrasya nga nadawat, nagpamisa Amay Arnaiz. Pasalamat ni Santa Filomena Nusa Senyora del Pilar, nagpamisa Emilia Bintazal. Pasalamat ni San Vicente Ferrer, nagpamisa Marites Cañedo. Pasalamat ni San Toninio San Roque San Vicente Ferrer, nas kanunay banamang Santa Catalina o Santa Filomena, nagpamisa Maris Jason Lapas. Alan ni Roberta Lazaro, Leopolda Trinidad, Marcelina, Eugenio, Eulalio, Benjamin, Filomena, o kalagatanan, nagpamisa Maristela Cabajo. Pasalamat ni Mama Mary Santo Niño, sa tanang mga santos o santa sa Diyos, Amahan sa Kalangitan, nagpamisa Merle Joro Antona. Kalag ni Simplicio Olimpia, Florencia Filomeno, Gaudincia, Hilarda, Julian, Ria, Iladia, Ambrosio, Antona, o kalagatanan, nagpamisa Merle Joro Antuna. Kalag ni Marcos Arnaiz, ang pamisa Chisa Jane Arnaiz o pamilya. Pasalamat sa labang pagkagamong ni Santa Filomena, Benen sa Pilar, Inas Kanunay Banamang, Santo Niño, San Roque, San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel, sa tanang mga santos ug santas, nagpamisa Amy Braulio. Kalag ni Rosemary Aldawa, nagpamisa Rabi Aldawa. Kalag ni Leona Epifanio Tijas Senior, Jose Hermolina, Mary Grace, Sabira, Domingo, Donicia, Timoteo, Palagiana, nagpamisa Erlinda Tijas Katubay. Pasalamat sa magrasya na nadawat, nagpamisa Michelin Katubay. Kalag ni Andromar, Bernadette, Isidro, nagpamisa Claudine Ordinesa, Anita Ordinesa. Kalag ni Stefania Ricardo, nagpamisa Pilar Awing. Pasalamat sa grasya na nadawat, Santa Filomena, nagpamisa Boy Sibuko. Kalag ni Marcos, nagpamisa Oli Andromi o pamilya. Pasalamat sa Immaculada Concepcion, Nusa Senyora del Pilar, sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Juliana Antuna. Pasalamat sa magrasya na nadawat, ugalang sa kalag ng tanan, nagpamisa Maria Esther Jess. Kalag ni Pedro, Lolita, Lourdes, Dalmacio, Salvacion, Melchor, Felisa o Carmelo, nagpamisa Sherwin Clerico. Kalag ni Stephen Bacania, nagpamisa Taran Kirsten Ponce. Pasalamat sa Jose Santa Cruz, ugalang sa kalag ni Margarito Relion, nagpamisa Relion family. Kalag ni Marcos, nagpamisa Amy Jan Braulio o pamilya. Kalag ni Marcos, nagpamisa Gavina Arnaiz. Alan ni Tomas Teresa Leon Melodia
Fausta Clemente Lorita Artemio Kalagatanan nagpamisa Emmy and John Braulio. Alan ni Victoria Sarania nagpamisa Bob and Gina Sarania o pamilya. Alan ni Mariano Sueco Preventiva ni Dina Proservina Egbert Elmer Cyrus Elmer Michelle Arivalo Francisco Butistas Macaria Esperajon Senior, Esperajon Junior, Regeno, Kalagatanan, nagpamisa ang Contra Family. Kalagi Jose Senior, Junicio Nolasco, Fernando, Juana, Magno, Laurencia, Jose, Jovic, Kalagatanan, nagpamisa Jumides, Maria, Familia, Ochiki. Kalagi Isabelo, Potenciana, Evarista, Vicente Felipe, Norberto Senior, Matilde Kalagatanan, nagpamisa Jumedes Maria Pamela Ochiki. Kalagi Patricio Taniesa Senior, Filimon Rafael Bonifacia Binancio, Antonia Ireneo, Hinoviva Basilisa Fernando Espina, Kalagatanan, nagpamisa Chofila Taniesa Munien. Pasalamat sa Santísima Trinidad, Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, Santo Niño, Virgen sa Salvación, San Roque, San Miguel, San Martín de Porres, San Vicente Ferrer, San Antonio Abad, San Antonio de Padua, San Judas de Dios, Santa Lucía, Pamilya kasing-kasing ni Jesus, Bunting kasing-kasing ni Maria, San Pedro Calungsod, San Gabriel, sa tanang mga santos o santas, Alan ni Dolores, Lugay-Gay, ng Pamisa, Emeria, Taniesa. Alan ni Dionisio, Agapita, Francisco Cipriano, Eugenio, Vicenta, Pio, Matia, Loriano, Constancio, Maxima, Tiziano, Godioso, Candelario, Ismaila, Arcadio, Augusto, Silvestre, Rodrigo, Margarita, Pablo, Kalagatanan, at Pamisa, Dominga, Montisa. Kalag ni Baby Angel, Basilio, Benjamin, Pedro, Florencia, Florencio, Tata, Corazon, Shana, Luisa, Bastian, Lolita, Bonifacio, Paquita, Kalagatanan, at Pamisa, Baby and Jerry Villegas. Pasalamat Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, Santo Niño, Santo Rosario, sa tanang mga santos o santas, o alang sa Kalagatanan, nagpamisa Loni and Mia Lariosa ang pamilya. Sa kalag ni Silverio de los Reyes, Kalagatanan, nagpamisa Jenny and Ida de los Reyes ang pamilya. Kalag ni Ireneo Junior and Natalia Belinda Ireneo Senior, Joel Ligaya, Pedro Opresima, and Arsenio, Rogelio, Rodilia, Mirna, Kalagatanan, nagpamisa Lorna, Daniuhan, Ulanda o pamilya. Kalag ni Santos, Rocky, Mamerta, Francisco, Isabel, Hermelina, Felipe, Macaria, Miguel, Melanio, Ariston, Felisa, Alejandro, Florentina, Aurea, Merced, Vinamel, Lucia, Emigdio, Estelita, tanang mga santos o santas, alang sa Kalagatanan, nagpamisa Marisa, Torado o pamilya. Kalag ni Lolong Dexter, Severino, Cabrera, Senior, Jeronimo, Priscila, Quirino, Adelida, nagpamisa Dennis, Nafi, Maravillas. Pasalamat ni Santo Niño, Virgen sa Fatima, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, ugalang sa Kalagatanan, nagpamisa Cecilia Sistoso o pamilya. Alan ni Jesus Go, Senior, Lucia Go, Jamie Chan, Emmanuel Go, Senior, Sigfrido Go, Ulysses Go, Jesus Junior, Flordelina, Annabel Go, Erani Go de la Vega, Ojod de la Vega, o Kalagatanan, nagpamisa Sonia de la Vega. Kalag ni Ulysses Chan Go, nagpamisa Sonia de la Vega. Kalag ni Chodoro, Florentina, Miguelito, Chodoro Junior, Federico, Rosa Prechi, Flavio, Julieta, Albert, Maria, Carmen, Emilia, Miguel, Soledad, Ramon, Fredso Walter, nagpamisa Sonia de la Vega. Pasalamat, Papa Jesus, Mama Mary, San Roque, na sanunay panamang, Virgen sa Salvacion, Santo Niño, o San Isidro Labrador, nagpamisa Waning Kawan. Pamisa sa Kalina o Reconciliation sa Tibuok Pamilya, nagpamisa Waning Kawan. Pasalamat, Santo Niño, Mother Perpetual Help, Santa Filomena, St. Jude, ugalang sa kalag ni Alberto Rizada, Victorina, Sebastian, Chululo, Guillermo, Felicissima, Alberta, Nieves, Lunilo, Nelson, Adelaida, Juliana, o Kalagatanan, nagpamisa Amigos Family.
Kalag ni Pasiana, nagpamisa Dodong Tavares. Kalag ni Edwin, nagpamisa Arlene Rofita. Kalag ni Pasiana Jerome Jodoro Felisa Benviturada Mimicio Aurelia Victoriano Ruel Nelson Elisa Delfin Alfonso Edwin Emily Emilio. Nagpamisa Mary Ann Mary Jane Ugodong Tavares. Pasalamat ika ni Agustin Almugis. Pasalamat sa Espiritu Santo, ngalan ni Ana Salva. Pasalamat sa Espiritu Santo, nagbukalan ni Leo Romeo, alang ni Agnes Orbilian. Pasalamat sa Espiritu Santo. Pasalamat sa Filomena, sa Antonio, Mama Mary, sa Antonio, nagpamisa, Berbina, Rapanot. Pasalamat sa Magrasya na nadawat, nagpamisa, Castillo and Veraki family. Kalag ni Mateo Mindaros Jr. nagpamisa Lydia Mindaros. Kalag ni Marife Lugdunio nagpamisa Pater Lugdunio. Alang ni Angel of Jesus nagpamisa Lisa Labrador. Kalag ni Gines nagpamisa Jeremy Pailuna. Pasalamat sa Magrasya nga nadawat ug alang sa kalag ng tanan nagpamisa Romel Imparo. Kalag ni Lingulacion sa Banal nagpamisa sa Banal Nobleza family. Alang ni Bernardo, Lucina, Lorenzo o Jose, nagpamisa Tenebro family. Kalag ni Felisa, Arnelo, Juanita, nagpamisa Felipe Revilla, Vivian Claire. Alang ni Octavio Ortez, nagpamisa Edwin and Angelica Ortez. Pasalamat sa tanang grasya na nadawat ug alang ni Andre Alicia, Nicasio, Luisa, Lourdes, Cesario, Senior Filonino, Margarita, Nardo o Jomedis, nagpamisa Glenn, Luisa Veloso o pamilya. Pasalamat sa ika-57th birthday ni Agustin Almugis, nagpamisa Agustin Almugis o pamilya. Alang ni Felix, nagpamisa Lucia Almugis. Pasalamat sa Santisima Trinidad, sa tanang ni Santos o Santas, sinas kanunay panabang, o sa tanang kalag, sa purgatorio, nagpamisa Alicia Agustin Almugis o pamilya. Alang ni Nicanor Cocoy Magubat, Senior Lazaro, Nelson Filipa Tenebro, Clemente Tenebro, Bernardo Tenebro Senior, Francisco Tenebro Junior, Francisco Senior, Mercedes, Esther Tenebro, Serafin Cordora, Basilisa, Dennis Rato o Glenmar, alaw din nagpamisa Nicolas Magubat Junior o pamilya. Pasalamat sa tanang grasya na nadawat sa may panglawas sa mga pamilya, ikan sa Ginoo, Mama Mary, Diyos Amahan, si Diyos Santo Niño, kalang ni Patricio Senior, Amada Jubilo, Causiano, Conchita, Rafaela, Antonio, nagpamisa Anisitas o Japit Ripaha. Alang ni Filomena, Gerald Sebastiana, Segundo, Tomas, Vivencia, Ignacia, Alejandro Senior, Juanita Estrella, Dayan Princess, Lina o Susimo Senior, kalangatanan nagpamisa Edgardo Redoblado o pamilya. Alang ni Ignacio Maria Valentina Abundio Rufo, Florencio Francisca Nazaria o Charlita, nagpamisa Ami Anrome o Blihanda. Alang ni Catalino Francisco Eduardo Roberta Polo Eduardo Esterlita Elenida Rufina Crescencia Maria Welma Apolonio, kalangatanan nagpamisa Alicia Alenio o pamilya. Alang ni Jeronimo Cabrera, nagpamisa Feli Cabrera o pamilya. Alang ni Amando Junior, Angela Sabino, Antonia Victor, Engracia Timutia, Ricardo Candida, Vicente Fernando, Filomena Macaria, Magdaleno Pablo, Vicenta Basilisa, Bernardita Hilario, Narcisa Candelaria, nagpamisa Juaning Manolo Kawan. Alang ni Jose Jovinal Simeon Victoria Hino Vicenta Amada Leopoldo Fausta Esteban Agripina Modisto, kalangatanan nagpamisa Maria Quezon. Pasalamat sa magrasya nga nadawat ni sa San Birin sa Pilar, Santa Filomena, Mama Mary, San Vicente Ferrer, Santo Niño, sa tanang Masantos o Santas, ugalan ni Benjamin Apolinar, Epifania, Beliesa, Felix, Guillermo, kalangatanan nagpamisa Filomena, Jogracias Codera, Jodet Codera. Kalag ni St. Mark at Pilar Arnaiz, Eufemia Arnaiz o kalangatanan nagpamisa Bernoli Arnaiz o pamilya.
Alang ni Escolastica Cuestas o Marciano Cuestas nagpamisa City. Kalag ni Apolinario Lagang Jr. nagpamisa Linlin Lagang. Alang ni Julieta Ogrini nagpamisa Angie Aninio Cabal. Alang ni Natividad Heraldi nagpamisa Heraldi Family. Alang nila ni Juana Benjamin Fructuosa Remigio Cheryl Milani Alejandra Narcisa Fresca Ingracia Agustin Dolores Sotira o kalangan tanan nagpamisa Aimee Dayupay o pamilya. Pasalamat ang Mama Mary, Divine Mercy, Jesus Nazareno, Santo Niño, tanang mga angeles, tanang mga santos sa langit, nagpamisa Aimee Dayupay o Dayupay family. Pasalamat sa maglasya na nadawat sa mayong paglawas, nagpamisa Mr. and Mrs. Mark Parami. Alang ni Dominga Regulon, nagpamisa Paul Intong o pamilya. Alang ni Tomas Redoblado, Gavino Alima, Cipriano Alima Senior, Cipriano Alima Junior, Alicia, Manuel Pasita Rodriguez, Jesus Tanyeza, Florentina, Alejandro Redoblado, Kalagatanan, nagpamisa Leo Alima. Pasalamat ni San Pedro Calungsod, Holy Spirit, Santo Niño, Mama Mary, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, Saint Jude, Tanang Masantos o Santas, walang sa kalag ni Romualdo, Verolo, Narcisa, o Kalagatanan, nagpamisa Rizada family. Alang ni Judge Emigdio Lopez, nagpamisa Lopez o family. Alang ni Isidora Regulon Tenebro, nagpamisa Jane ng Alex Caniedo. Alang ni Custodio de Senior Claudio Senior Alejandra Silvestra Venancio Senior Leopoldo Lucio Senior Bonifacia Manuel Lucio Junior Kalangatanan, nagpamisa Marivic Day. Pasalamat sa Santísima Trinidad, Ginoong Jesucristo, Sacred Heart of Jesus, Divine Mercy, Mama Mary, nas Ginunay Panama, Santo Niño, sa tanang masantos o santas, nagpamisa Marivic Day. Alang ni Custodio Senior, Claudio Senior, Alejandra, Manuel, Rosa, Eugenia, Filomeno, Silvestra, Venancio Kalagatanan, nagpamisa Pagpila Day. Alang ni Jesus Chan, nagpamisa Jonathan Chan. Kalag ni Tenny Aninio Chan, o Kalagatanan, nagpamisa Jonathan Chan. Kalag ni Alan Masyon Academia Senior, Emily Lorenzo Cristi Marie, Joshua Marie, Paulina Juana Maria Concepcion, o Kalagatanan, nagpamisa Lady Academia. Alang ni Marcos Oxino, nagpamisa Edeta Maximo Arnaiz. Alang ni Eufemia Arnaiz, nagpamisa Jaime Arnaiz o pamilya. Alang ni Josefina Olito Panfilo Primitiva Jacoba Chofista Proceso Karen Saturnina Diaz, nagpamisa Jessica Florivien Ramirez o pamilya. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa maayong paglawas sa kapistahan ni Santa Filomena, nagpamisa Esparagusa family. Kalag ni Anaglina Ani Esparagusa o Edgardo Senior, nagpamisa Esparagusa family. Alang sa adlaw katawhan ni Rosalio Bais, nagpamisa Teresita Bais o pamilya. Alang ni Pablo Jr., nagpamisa Mendoza family. Kalag ni Aurelia Venancio Estrella Gloria Antonio Raymir Marilyn Maria Nicolas Buhino, nagpamisa Boy and Faye Cabilias. Alang ni Aurelia Venancio Gloria Estrella Ramona Virginia Reynaldo Tomas Lino Blandeno Edison, nagpamisa Raul Manceras. Pasalamat sa pagpasya na kadawat sa tanang galang sa Kalagatanan, nagpamisa Fe and Raul Manceras. Alang ni Angelo, nagpamisa Clavel Galon. Kalag ni Constancio Cuyos. Alang sa Kalagatanan, o pasalamat ni San Antonio, nagpamisa Jane Ariola. Pasalamat ni Santo Niño San Jose sa first birthday ni baby Eugene Marco Chan, nagpamisa Juji and Gerson Chan. Kalag ni Isidro, nagpamisa Dodong Doble o asawa. Kalag ni Conrado Juan na nagpamisa Maxima Sayon, Edobis Doble, Vitaliana Estomago. Alang ni Feliciano
Restituto, Fortunata, Maria Rosalina, Arnel, Patricia, Libet, Nida, Pedro, Joseph Wilson, Justiniano, Pedro, Gorgonia, Emilia, o kailangan tanan ng pamisa, Lucel, Fredo, o pamilya. Pasalamat sa Diyos sa Mahal, Maria Santissima, galang sa kalan ni Maxima, Laride, Supriano, o Gabriel, ang pamisa, George Buwanin. Pasalamat sa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, Santo Niño, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Holy Face, usa kalan nila ni Adriano Ponce Sr., Maria Casimera Ponce, Robert Adriano Jr., Gina Ponce, Felipe Serrano, kalagan tanan ng pamisa, Milen Ponce. Pasalamat sa ika-76 birthday sa mayong palawas na nagrasya na nadawat ng pamisa, Charlie Lynette Heraldizo. Kalag ni Natividad Marifel Yonsio Jesusa, Victoriano, Monica Presila, Sister Maria Maximilian, ang kalag na tanan sa pamilya ng Rama Morales, Nakwa, Canapi, Antipuesta, Ordiniesa, ang kalag na tanan sa purgatorio ng pamisa Nina Ordiniesa. Alang sa kalag, Asis Cloabilia, Rafaela, Jose Pomposo, Nonilo Tasio, Filanan, Fiingio, Lorenzo Atora Senior, Aliho Senior, Yobilda, Roel, Riquelme, kung tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ang hikalimtan. Karon ang ikaupat nga adlaw sa nobinaryo pasidungog kag Santa Filomena ug ang maghalan karon mao ang tagalamakan ug kadagin. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Ug alam sa pasalamat sa San Antonio de Padua nagpamisa Jessica Gulani. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among kami, batok sa mga kadautan, o salita sa yawa. Gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hugpo. Pinaagi sa imong Diyos nung gawon, itambo sa impierno si Satanas, o ang kanang dautang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapindihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, o sa tanang lapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Tumido sa Kristo ug sa Dios, ang baragyo sa Espiritu Santo sa kanunay mana kanina. Manyaw sa kanimo. Magiluso kita sa itong mga salam may magitangan dampag sa ulog din ng Santos na Misa. Kanining adlaw atong ihalad ang pasidungog. Salamat ni San Juan Maria Vianney. Kami
Pinagiyan tayo sa Diyos nga makagagahom sa tanan pasayloon sa ito mga sala. Dadong kita niya nga sa kinambuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom o maluluyon nga Diyos. Gihimo mo si San Juan Maria Vianney nga katingalahan diha sa parianon nga kakugi o kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugod ka pinaga sa iyang paningingnan o pangama. Makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa kumaalang ng Kristo. Uguban kanila makadangan kami sa himaya na dayon. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Buhi o kahari uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, bingon kanako. Isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo. Nagingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dili na maalim ang inyong mga sama, ingon man ang inyong mga puno. Walay mamuma kaninyo, o walay tambal alang sa inyong kabahon, ni paglaom nga maayo ka kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong hinigugma. Wala na sila magtagad kaninyo. Giatawid ko kamo sama sa akong kaaway, o paing ang silot nga inyong naaguman. Kay daghan man kamo sala, o dautan kamo kaayo. Ayaw na kamo pagulbol, bahid sa inyong mga kadaot, dili na mamaayo ang inyong malatian. Gisilutan ko kamo sa inyong tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, o sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nagingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob, sa ilang kaugalingong nasod, o kaluyan ko ang matag banay nila. Ang Jerusalem, tukuron pag-usab, ingon man sa palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini pag-awit o magday, o maningit sa kalipay. Pasanayon ko sila o pasinunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod, o likunon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila. Ang mumando kanila ila ng kadugo, usa ka pangulo nga kauban kanila. Inigdamit ko kanila, muduol siya dayon. Walay mangahas pagduol kanako, kundi ko sila dapiton. Siya maakong katawhan, o ako mailang Diyos. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magtuon pag-usab sa Sion, o mapakita diha sa tibok niyang himaya.
isang Diyos sa Sion, ug ang iyang patay diha sa Jerusalem. Yan ang katawan magpundo, ug ang mga gingharian aron pagalagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtugod pag-usab sa Sion, ug mopakita diha sa tibok niyang himaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Mahal ang sugo, tanang adlaw gihandom ko. O Ginoo, lang lagi ko sa sugo mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. May pipila ka Pariseo nga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem. Midungol ka Jesus ug nangutana kaniya. Ngano naglapas man ang imong mga tinunan sa pagtulunan nga gipasulod kanato sa atong mga katimulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangato. Kundi gipaduol ni Jesus sa mga tao nga to kaniya mingon sa kaniya. Pamati ka mo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugulang sa iyang baba. Kundi miduol kaniya ang mga tinunan ug mingon, nasayon ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Si Jesus mitubag, ang tanang tanong nga wala itanong sa akong amahan nga tuwa sa langit, pagkaimton, pasagdi lang sila, kay sila mga kiyan na buta. Unang usa ka buta maoy mag-agad sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Gikan palang pagsugod sa misa, ako nag-isultihan na mo nga karong adlaw ang mga misa sa ibong kalibutan. Pagpasidungog ni Saint John Mary Vianney, San Juan Maria Vianney. Kini si Saint John Mary Vianney, usa ni siya ka pare, no? Ang iyang yung kamatayon, mo'y isang ulong na pistahanan niya, Agosto 4. Pero din sa atong diocese, sa Cebu, kung ano naman ko na kanyan ito pa na, the Sunday nearest to August 4, Sunday nearest to August 4, meaning niagi na Domingo, halad na siya, isipon na siya na Saint John Mary Vianney. Saint John Mary Vianney Sunday. O na nga kanyan ito, hantod galing karon, isang ulo ko na nga sa Domingo nga, silungan ko ni si Saint John Mary Vianney, gitang-aw ko na siya nga kanang Paris Priest Day, no? Para sa mga kura, ang mga pare, ang mga kura paroko. Pero diyan na mga
sa Papa like si Benedict Mantingalin kung nadideklarar na dili na ni siya himuon nga kuan kanang feast day o patron sa mga parish priest kung dili patron, himo na siya nga patron sa tanan ng mga pare. Kini si Saint John Mary Vianney. Kini siya na tao ni siya taga France ni siya. Taga France ni siya na tao ni siya sa mga 1786 mantingan dito. Ang tao ni siya dito sa France. Unya, nahimo ni siya sundao kaniyon antod nga ni iskwela ni siya sa pagkabari na nagkahunong-hunong. Unya, dili ni siya exceptional yun o kanang pangutok si St. John Mary Vianney dito nag-iskwela pa siya. Pero nagkamat mo na daan ang mga pare dito sa seminaryo niya iskwilahan. Nabuutan yun kaayo ni si John Mary Vianney. Una nga, usanay sa gibuk. Itagaan yung gibuk atong maayong. Nag-iordinahan ni siya sa pagkapare. Sometime like 18 something. 20 na ng mga tuigan. I-ordinahan ni siya sa pagkapare. Nag-tawag ni siya gali na degree of arts. Kaya gihimo ni siya usa ka kurang paroko dito sa Ars, France. Unya, samtang nahimo siya kurang paroko, grabe ang iyang performance dito. Takan na yung mga nangagkaping sa iyang kasantos sa iyang kinabuhi. Grabe siya na servisyo sa iyang parokya. Mauna nga sa exceptional siyang kinabuhi. Isip, kurang paroko. Oto nga first start, itawag na siya nga patron sa parish priest. Pero ang lugay na itawag lagi ni siya nga alang sa tanan ng mga pare. Ila naging siya nga patron sa tanan ng mga pare. Whether kurang paroko ka, o unsa ka, basta pare ka, kini siya si John Mary Vianney. Mauna ni siya ihimo na patron. Mauna nga ihimo ni siya na patron kay mauna siya mag-set yun ta o example namo ang mga pare o unsamon ang pagdala, pagpadagan o parokya sama sa iya bisan tuon sa iya pagpagdadagan sa parokya. Dahil mo siyang santos na muna ito niya nihimo kay matumpa mo abot mo na siya hasta unong ka oras na magpagkumpisal sa kaadlaw. Kaya niabot man ito sa parokya ang mga tagalagyo estanan ng mga naso, mga probinsya, mga tao, mga niya muna na maayong yung estanan niya pagkadaan iyahang parokya dito sa Ars. Muna nga ipili ni siya na maugyoy kadang salamin sa maayong dinuhatan isip pare. Pero mo lagi na kami amo ni sa ilang patron. Maniguha lang yun mi. No? Maniguha ang nagyudang mga tingali-tilig yun mi magkahimo sa iyang mga ipakita. No? Inamang lamang sa may mga kahuyangan. Pero amo lang yun maniguha ang ama. Sunod na mo ang iyang ibuhan. Samtang siya na himo pang kura paroko. Kay kining pagserbisyo sa parokya dili masakit ni sayon wala ka magsulisit ibigan kanunay sa inyong mga pag-ampo na magkapadayon bisa may pagdala sa parokya rin sa Sibunga namo ni Ate Shewell kutob sa akong mahimo sa kaya mo daw kay baya tungod sa kalisod o pagkalipag-abot ng mga diri ni angin doon, nagkakita ng mga miskalisod. Kaya pag-abot ng mga diri, nagkakita pa na yung mesa. Nagsige pa man itong binaryo ni Santa Filomena last year, pag-abot ng mga pizza size. Nakasugat pa na yung may kukuhan.
kani programa dinhi sa novenaryo ni Santa Filomena. Yang nagbasa ko nagisulat dito ang kanin ninyong pura-paroko sa katapusan. Ibutan nito, ito biyang ipo kamo sa inyong bago ang pura-paroko si Padre Agustin Abilia. So sa ibabaw nga ito, tanong ko, layon yung kayo kustanan. Lisod yung kayo ang ihimo. Abot maka, himo ba kayo baton ba dito? Thousands ka mga tao sa Sibunga ang ipagkumpisa. Thousands ang mga masakiton naghihilugan. Thousands ang mga linibok yun ang ilista dito. Ilista mo dito. Ang pilaga linibok ang mga bata ang ipagkumpisa. Kausap sa sambuan sa 21 ka mga eskwelahan ang matupang ni daghan mayong katus kapin ang mga lay ministers, di katus kapin ang mga lectors o mga kantos. Isura mo talaga. Dilig din ako masunod. Masunod ko kanin pa rin siya. Pero parang ako. Wala sa kuya, bilidan mo tingalin. Nidaghan mo mayo ang mga katikista. Nidaghan mo mayo ang mga akulitos. Nidaghan mo mayo ang manimbahay akulitos. Nidaghan mo mayo ako tanaw. Sa akong panahon ng mga kulitos nag-hingkod. Ganyan ito, nidaghan mo mayo. Nidaghan mo mga katikista. Lisod kayo sa talaga. Sinaka, linibo niya. Ito yung nadawag. Sura na sundot ng kurangtan. O na nga, ang imong pa-December, kutom lang yun sa mahimo. Tingali, dilip ni magkama-increase sa gidaghanon sa minister sa nagkaanam sa nisilag ka. Nagkaanam sa hilis ang minister kaya nahadlok na sa libasag uupon. Namito ako, o na po kasuko kaya namasay daghan ng dilig kamaw. Gamay po ng mga nagkagamay po ruwang kutubo ang mga salmista kay ubay-ubay man po na maayaw yung kayo mo salmo una na nagkaanam po doon ka hilis kay yung hapit ng mga po i-resign ang salmo una na i-presente ka rin ni Susan ito ka una na nabo amo lang kini panimuhaon dili ni musunod o kadang sa bidumatan sa mga pare ko dili amo lang panimuhaon ang pagsunod ni Saint John Mary Vianney kutob sa mahimo kutob sa pagtabang sa grasya na ihatag sa Ginoo na kutob sa mahimo. Ang ipadangan kani mong Ginoo kini among mga pagamuyo magampo kita samahan ang nagtanaw sa kalimpyo sa kalagbo kahilatman sa tao masaligon kitang magpadayag sa atong mga pagamuyo diha sa Panginoon. Dungga kami Ginoo Nasama ni San Juan Maria Vianney ang simbahan madasigon nga mukabig sa mga tao ngadto sa Ginoo aron sila makabaton sa kagawasan gikan sa hikot sa pagkapakasala magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nasama ni San Juan Maria Vianney ang mga pangulo sa atong gobyerno magdala sa katawhan ngadto sa katarong ug kaayuhan magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nasama ni San Juan Maria Vianney mugahin unta kita sa matag adlaw ug panahon sa pagampo ug pangalandong sa atong kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Dungga sa COVID-19 nga magabaton na og higpit nga kaayuhan
aron mahibalik sila pagpangalagad sa ilang isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Nga ang nagatiman sa mga masakiton, magabaton unta kanunay og grasya sa kadasig, ug pagkamal tayo sa pag-atiman sa mga masakiton, ug maproteksyonan unta sila sa COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Nga ang sulugoon sa Dios, Jumilo kamong obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Nga ang mitaliwan na nining kinabuhia, makapahulay diha sa walay katapusang kalipay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami May mugmaang hugasing ang mga kasing-kasing, aron bangayan kami sa magsimba o pag-alagan kanimo. Patalinhugi ng mga pag-ampo, kay ikaw lamang ang among gisaligan, inaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Manglingkod, kay doon na ko importante kasi na nangaligtan ka ng namahisgutan. No? Kaya itong Pizza 25 sa Hulyo, Pizza 25 sa Hulyo, Fiesta po ni Santiago, Fiesta ni Apostol Santiago. Yan, kuhan kayo ang relationship ni Santiago ug sa Birhen sa Pilar. O nang anay Birhen sa Pilar kay si Santiago, gipakitaan ni Maria Birhen na nagbarog sa ibabaw sa haligi si San Sebastian. Karon sa kadlaw sa ulog na nato ang Cristo a Santiago, no? Santiago atong Pizza 25. Karon sa kadlaw Agosto 4, piyesta ni Saint John Mary Vianney. May pundatong mahibawan na si Saint John Mary Vianney ang iyang paborito na santos mao si Santa Filomena. Kausa si John Mary Vianney na sakit, murag ikamatay na sakit, kalit lang nga naayo siya, ipasangil ni St. John Mary Vianney ang iyang kaayuhan diha sa pag-ampo ni Santa Filomena. Mauning nga, close kayo nga relationship si St. John Mary Vianney o kini ato segunda patron si Santa Filomena. Nagkahalat kami, kanimo Ginoo, sing santos na misa, santos na sakripisyo, ang
mag-amog-amoro kinito sakripisyo na wato ng sa Diyos. Kamahan, magkagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdayeg o pagmaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Diyos, magkagagahong maingon nga mga gasa nagihangan alang sa mga santos kapare nagmatuod sa ibaya sa Diyos ng nagahong. Sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan dingikan kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managa ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos kamahan Diyos nga aton hay magagagahong sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan gabi. Kay magitugot nga magsadya ang simbahan niya sa fiesta ni San Juan Maria Vianney. Sa ingon nga imo kami gilig-on binagi sa paningingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kami gituluan binagi sa iyang pagwali o ipanalipdan binagi sa iyang pangalian na magapahimuot kayon kanimo. Ug busa uban sa banon sa mga anghel o mga santos. Nagadaay kami sa imong kalandon sa ulay hunong na pag-ingon. Santos gari kau Ginoo tuburan sa tanang kasantos ipadala ang Espiritu aron magsantos din mga gasa aron mahimong ini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuwasa ug maan pasalamat kanimo. Bibigkas sumihatag ni ngadto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo katanan ug kana kay kini mao ang atong lawas ay tugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos sa balihapon, ikuhan sa sakalis. Pasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ngadto sa mga tinunan bingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan kanini, kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay kasabutan. Ang dugo ngayon lalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghadlok kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalik Aron maghandom sa kamatayon ng mga banaw na sa Kristo, gahalan kami kanimo mahal na lingpan sa kinabuhi ng kalis sa luwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon, amo ang tubang mo alagat kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Dinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa tugma. Uban ni Francisco nga mong papa ni Jose ang obispo sa tanan ng mga pari. Dinumdumi usab amo mga igsoon nga nangamatay. Malawon nga mabanhaw sila og ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming kanan, imo kaming anayan nga makaambin sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatagan na kanimo magkakakahong amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanan lubog himaya hangtod sa kahangturan. Samahan, ito na mga pulong itulog nato sa atong manunubos. Mahaligay kami sa salakanunay ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nababot kami nga malabugo sa pagbalig ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang naumog ang himayan, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang among kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahagan ninyo. Manahaw sa kanino. Ipakita ta ang atong panagindig sa unay, panagdahin na kanimo. Maluoy ka,
Kini mao ang kordero sa Diyos. Nga nagawatan sa pagkasala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay kung kalawat kanimo. apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alang kaninyo na nagtanaw nining mao na santos na misa at himuon kining act of spiritual communion. Nunod na akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw na sa labing balaan na sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa magania ka uban kanako ug higpit kong gihiusan ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. Deep within my heart I feel voices whispering to me, words that I can't understand, meanings I can't really hear, calling me to follow close, lest I leave myself behind, calling me to walk into evening shadows one more time. So I leave my boots behind, leave them on familiar shores, set my heart upon the deep, follow you again, my Lord. In my memories I know how you sent familiar rays, falling gently on my days, dancing patterns on my pain. And I need to learn once more in the fullness of my mind to believe in falling rain as I travel blizzards dry. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamahanan sa tanan, pinagi sa mong paghigugma o pagsimba. Itugot nga kami nga nangalawat ni Eucharistia. Magsunod kanunay sa paniingnan ni San Juan Maria Vianney. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mangluhod ta atong pangajion ang Oratio Imperata.
Diyos among amahan, bisakpit kami kanimo, nining panahon sa mong paminahanglan, ngayon ta mapanaligdan mo kami batok niining hulga sa coronavirus, nga mikalas na sa daghan ng mga kinabuhi sa among kaigsuonan, ug nahiaguman sa daghan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga taong nagitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, na nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor, na nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab na mga kawani sa lokal ug nasudnong pagagamhanan, ug kanila mga pribado nga mga ahensya, na nangitaw kasulbaran sa maong epidemya. Matagan munta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliw po usab kami, alang kanila nga nahiagom sa maong epidemya, mahatag mo pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanya ka na mo ang grasya, na magkahiusa kami sa pagbuhat, alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kiniamong ibangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, na nagabuyog nakahari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria manabang sa mga Kristiyanos, Iyang po mo kami. San Rafael Arcangel, Iyang po mo kami. San Roque, Iyang po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyang po mo kami. Santo Pedro Calungsod. Iyang po mo kami. Maglingkod ka din sa tanan, mga ibalo. Una, pasalamatan na to ang mga naghalad karon sa aning ikaupat na adlaw sa nobenaryo na to alang sa atong segunda patrona Santa Filomena. Atong pagpagan, pasalamatan barangay Lamakan o Kagdaki. Salamat kayo. Ug mga adlaw, ikalima ang maghalad duma ang mga taga barangay Sabang ugma. Ora nga kamo pong niya dinhi, huwag ko mo ingon na ayaw balik yun ka na adlaw bisan dili nimo turno para makasimba ka o makahigayon ka o imo bagyung tagahigayon uban ka gibuhaton wata sa adlawan pa hayag pa aron ka makasimba ini kahapon kaya ito nang himo nga tungod sa kadaghan ng mga basahonan ng mga pamisa isugdan nato sa iyo ang rosaryo like ganiha ang rosaryo ganiha nagsugod o alas 4 inidya niya gisumpay ang kusos, gisumpay ang pagbasa sa pamisa hangtod nga nagasugod ta sa misa apit na minus 20 para alas 5 para alas 6 no? Inaboy na mutana dihay na tungod sa misa sa Bisperas. Ang misa sa Bisperas sa hapon kanang alas 4 unya isunod na yun ang kaning karaban kining ato na nagihimong ng karaban kay hangtod karong panahon yun ang prosesyon pinili pamangkod yun sa atong arsobispo hasta galing ning karaban pinili pag niya ang kining karaban unang ayaw kahimong uban ng mga parokya sige kahimong karaban wala na magpasabot na sila'y insakto. Wala na magpasabot na sila'y insakto. Kagidili pag ina siya sa atong arsobispo. Pero ako, purisko lang yun ko. Kung kasamaan magaling ko, purisko lang yun ko. Kaya tako man nga pista din maghimo lang yung tagkaraban. Pero ayaw lang yun ko. Ayaw lang yung sunod. Di na ko magpasunod ng mga sakinan. No? Paabot na dito sa inyo. Muagir lagi dito ang karaban. Ako nang ikaraban ang kinisi Santa Filomena. Doon ang pantakali ito may tatong iuban pupunta ang imahin unta ni St. John Beribiani sa masakong ingon nga prosesyon sa pilar nagipunta ang imahin ni San Diaco. No? Una nga sa Vesperas ang misa alas 4, hindi ko man isunod ayon ang karaban
magdala sa imahen ni Santa Filomena. O mga dawa, di man ikaw niya din balik ng gihapon. Balik gihapon. Balik gihapon. Sa Domingo, wala alas 3:30. Wala alas 3:30. Ako na sa nagikuha alas 3:30 karong Domingo, kay sikit magkaayo sa alas 4 ng misa o ang alas 5 na misa kay alhimo pa sa karaban. So, while 3:30, wala sa 5 ang misa sa Bisperas Domingo, alas 4 ra sa hapon o ang natural sa buntag 5:30 o alas 9. Ang inuman na kaninyo Manaw sa kanimo. Manalangin na rin ang Diyos nga magkagagahom sa tanan ang amahan ng anak ko kay Espiritu Santo. Ihalada bisa darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong gabi si Bunga, maayong gabi tibuok kalibutan. Ubirin na maluluyo sa langit sa Diyos bituon. Tungkol sa imong paligingnan, ikaw among pagkasundo. Filomena mapupuhat pinili sa pagpuyos takong kaputli ni Kristo nga imong pinili kaysa yun kas kapit ng indon. O birin nga maluluyo sa langit sa Diyos bituon.